Mihingte nangawn i sih kuan ciangin ah i pi i pu teng kamvaikhak thupi kisa hi. A si ding i nu i pa i sanggam khat, i beh i phung khat in ah kei ka om nawn loh tak ciangin ah na tua ci un maw ci-in ah laigual khat, kammal khat nangawn pen kiciamtehna thupi kisa mahmah hi. I Topa Jesu pen singlamteh tungah nai 6 sung kikhai ding hi ci. A kikhai zawh a sih ma deuhin a kam pana gingkhia thu pawlkhat na om a, Lai Siangtho siamte in ah, Lai Siangtho kancian zote in ah nam bangzah na suah hiam cih leh nam sagih na na suah uh hi. Tua kammal sagihte gen in ah ei a dingin ah tu le tu-a i nuntakna sungah i lak theih dingin ah mate, a tomin ah tua dan khat in ah pulak lehang cih tua ngaihsutna hi masa hi. Nang le kei a dingin ah a si ding ahi i Topa Jesu in ah bang hong vaikhak hiam? Ahih kei leh aman bang kammal teng na paukhia hiam cih Topa Jesu kammalte ngaihsun in ah tuni in ah i nuntakna ah tua khatvei i phawk theih nadingin ah kipulak nuam hi hang. A masa in ah i Topa Jesu in bang kammal na na pulak hiam cih leh Luka lian 23 a neu 34na sungah maisakna kammal na na pulak hi. Amah a that, amah a len, amah a kai, Jesu mahmah a nung pan a zep mite i gamtatna, i Topa Jesu a cilphih mite, a zahko mite, a zahpih mite, kamsia nono, kam hoih lo tuamtuam tawh a hopih mite in bangzah in ah neu muh in ah bangzah in ah simmawh ta leh Topa Jesu in ah si ding taktak in ah a sih ding zong thei khin ta, zong thuak lah mahmah ta. Ei khawng hi lehang guai bang kam i zang tam? I Topa Jesu in ah bang gen hiam cih leh, Pa aw, amaute in bang hih i hi hiam cih thei lo ahih manin ah amaute mawhna bang ci ta, na maisak in ci-in ah Pa kiangah na thum ngeu mawk hi. Ute naute, tuzan ah i Topa Jesu ei a ding pai hi a, tuni-in tua a si nang tang dinga hong kipia Jesu na up leh nang tuni-in ah na lungtangah maisak zawh loh thu bangzah kem lai na hiam? Na nuntakna sungah mi khat i thanemna, mi khat i hoih lohna, mi khat i kicin lohna, aina, na lungsim hong nawngkaisak, na nasepna hong nawngkaisak, tuni-in ah bangzah na lungtangah kem lai na hiam? Ei hong kithat dingin ah hong kikoih sam lo hi. Hong kigen ciang ahih leh hi ding a, tuni-in ah lum le tei tawh nang hong kizong lo a, singlamteh mualah nang hong kihawl lo a, tuni-in ah bangzah in ah na na sa ta zong na lungsim a na hi a, na pumpi tawh na thuak lahna, vuakna, sakna ciang pen om sam lo hi. Tua ahih manin ah ute naute, tuni-in ah nang tua ciang tua bang dinmunah maisak ding bangzah nei na hiam? I vekin ah khat le khat kibang kei kha ni. Tuni-in ah na nu na pa tung na khasiatna om leh maisak in. Halleluiah. Na ute na naute kiangah na khasiatna om leh maisak in. Na naseppih na lawm na gualte kiangah lungkim lohna ahi zongin ah hehna thangpaihna na nei leh maisak in. Na mawhna hong maisak i Topa tuni-in ah phawk inla, Jesu in ah zong a that a go dingte mawhna maisak ahih leh tuni-in ah en zong i muh theih i muh mawh a om phial zongin ah tuni-in ah mawh maisakna pia ding hi hang. Halleluiah. Maisak zawhna na neih tak ciangin ah tuni-in ah a si i Topa Jesu Good Friday pen nang a dingin ah hong man nei pan ding a, hong meaningful mahmah pan ding hi. Topa in tua ding thupha hong pia hen. A thu nihna, i Topa Jesu in ah bang kammal na pulak hiam cih leh Luka 23 a neu 43na sungah Jesu kiangah, Jesu aw, kumpi in nong pai ciangin kei zong hong phawk in, a cih khit takteh Topa Jesu dawnna bang hiam cih leh, tuni-in Paradise ah kei tawh na omkhawm ding hi. Halleluiah. I Pasian, i Topa Jesu tawh Paradise ah omkhawm ngiat ding Topa in a thupha hong pia hen. Ute naute, kammal hoih mahmah hi pen maw. Topa Jesu in ah tuni-in ah kei tawh, tuni-in ah Paradise ah kei tawh na omkhawm ding hi a cihpa pen mihoih hi lo ahi ve. Mihoih hi lo. Mithat hi a, Jesu tawh a zial le a vei a kikhaikhawmte khat hi a. Topa Jesu in ah mithat khat amah tawh Paradise ah omkhawm ding a sam cih mawk pen i Topa Jesu itna bangzah takin ah thuk in zai hiam? Amen. A taktakin ah Jesu nangawn a na gensia ngei khat kha ding hi. Jesu nangawn a na langpang mi hi lo kha ding hi. Jesu in ah itna thu gen, vantung gam thu gen, mawh kisik nading khawng thu a gengen laitakin ah, huan na Jesu man kha peuhmah leng, a gal panin ah a na simmawh den, a na to den, a khua na zi hoih khat om leh a that nuam mi khat zong hi kha ding ahi ve. Bang hang hiam cih leh i Lai Siangtho sungah mithat nih ci mawk ahih manin ah Jesu nangawn a thah sawm ni kha mai ding a. Ahi zongin singlamteh tung panin ah, bang gen hiam cih leh, kumpi in nong pai ciangin kei zong hong phawk in, a cih kammal in ah i Topa Jesu lungtang lawng lian ahi ve. Amen. Kumpi in nong pai ciangin ah hong mangngilh kei in, hong phawk in, hong pampaih kei in, hong nusia kei in, kei zong phawk in a cih pen i Topa Jesu lungdam mahmah, a lungtang sukha ahih manin ah, tu-in ah Paradise ah kei tawh na omkhawm ding hi, ci-in ah mithat khat vantung gam a lutpih i Topa Jesu hi. Halleluiah. Ute naute, tuni-in ah Lai Siangtho in ah na galte, i galte it ding na gen mahmah hi. Na pang langkhat hong kibelh leh a langkhat dawh ding gen hi. Na puantung silh khat hong kingelh leh a sungsilh nangawn na piak thei un, ci-in Topa Jesu in ah gamtat zia ding limtakin ah hong hilhna Lai Siangtho mun tampi om hi. Migilo, leitung tayai zungah thu kikhen leh tidan a kipia ding pa hi. I Topa Jesu in ah a kha honkhia hi. Amen. Ute naute, tu-in ah mihing kha bangzah vei, migilo kha bangzah vei, nang hong suam nuam kha bangzah vei honkhia, bangzah vei thu ngetsak. Mate, tua ahih manin ah tua danin ah, migina lo pen khat nangawn i hotkhiat zawh tak ciangin ah i Good Friday pen ei a ding a good, a man nei takpi hong hi ding hi. I pawlpi in ah tuma kum bangzah hiam khat lai-in ah keel khua sungah khutdawh ngen mi kua vak hi hang. Kha thum sung pan ta hi hang. Hih bangin ah pawlpi mite sung pan sum kidong a, upna kamciam kila-in ah 50 a cih tawh, 100, 200 a cih tawh ma kipangin ah khutdawh ngen Zomi sinsen kha thum sung i pawlpi ah, i biakinn ah tua lai-in ah i sang pen hih pamin ah tua inn tungah kikoih in ah sun le zan in ah Pasian thu kigen a, thu kingetsak a, amau a dingin ah an hong puak tawh, van tuamtuam, sum le pai hong puak tawh cih bangin ah kipantah in ah Pasian thu kigen hi. I mite lak panin ah hong phulkhia, hong pokhia, amau nasep thadahte hi. Amau migina lo hi. Aina, zu bek tawh a nungtate hi, ci het lo in ah, a zu nek lam uh zong thei mah hi hang. A gina lo lam uh thei hi hang. Khutdawh ngen in ah pek khat hong pia ve, pek nih hong pia ve, hong nget lam uh thei hi hang. Thei pipi mah in ah bangbang le hihte kaikhawm in ah Pasian thu genpih leng ci-in ah i lungsim hong kilawn tak ciangin ah limtakin ah kha thum sung i pantah a, a khantawn uh a kikhel le amau hampha hi a, a kikhel kei le amau hamsia hi. I pawlpi in ah khaici manpha tuh hi hang. Halleluiah. Migina lo pen kuamah in ah innsung nangawn ah a lutsak nop loh, a pumpi nin, a cin nin, a khut a khe nin, namsia, innsung nangawn ah a kideih nawn lo zah dong i mite pattah in ah tua bang i sep pen i Topa Jesu dan hi. Halleluiah. I Topa zong migina lo pen khat mah, misual pen khat mah tuni-in ah Paradise ah kei tawh na omkhawm ding hi, ci ahih manin ah i innkuan sungah i nasepna a siam pen tawh zong semkhol lo kha ding, mite i deih loh pen tawh zong na semkhawm kha ding hi hang. Tuni-in ah kuakua tawh sem ta lehang i Topa Jesu kammal phawk ding hang a, i Topa Jesu kammal la ding hi a. Tua hi tak ciangin ah i Topa Jesu in ah a na pulak kammal thumna bang om hiam cih leh, nu aw, tua lai-ah na tapa om hi. Tua khit ciangin nungzuipa kiangah, na nu tua lai-ah om hi, a ci leuleu hi. Topa minthan nai ta hen. I Topa Jesu in ah a sih ma deuh in ah a nu mu a, bang vaikhak hiam cih leh, nu aw, na tapa en in. A gei-a ding a it mahmah a lawmpa John a muh tak ciangin ah, na nu tua lai-ah om hi, ci. A ban a simsuk lehang, tua ahih manin tua hun a kipanin nungzuipa in ama inn ah Jesu nu Mary a kem hi, ci. Ute naute, tu zan in ah i Topa Jesu kam vaikhakna, a kammal nu aw a cih na na za lecin, na na ngai lecin, khat veivei i nu khawng nu i cih nop loh hun om mah hi. I pa khawng pa i cih nop loh hun om hi. I hai luat manin ah, i nu thu i pa thu i man nop loh luat manin ah, khat veivei nu ci nuam lo in ah, khat veivei pa ci nuam lo in ah, ut bangin ah i pau i kampau khak hun pen om hi. Ute naute, tu zan in ah i Topa Jesu kammal la ding hi a. I nu a hai pen zongin, i pa a hai pen zongin, i nu i pa hi. Halleluiah. Tuni in ah nu na cih, pa na cih, tuni dong in ah hong nuntakpih lai ahih leh, bangzah vei nu aw na ci hiam? Bangzah vei pa aw na ci hiam? Sum bang teng thum teng li na khak zawh tak ciangin ah nu zong ci nawn mel lo, pa zong ci nawn mel lo in ah sum na tho o. Tua zong khak kei ngei. Ute naute, i sum khak pen i nu nuam ding a, i pa nuam ding a, a lungsim uh a cidamsak, a lungsim uh a nuamsak zaw lai bang hiam cih leh, na kam panin ah nu aw, na kam panin ah pa aw ci-in na lawh theih pen, sum teng khat teng nih sangin ah i nu lungsim dam zaw lai ding hi. A sih dongin ah nu aw a ci ngiatngiat i Topa Jesu hi. Ute naute, Topa Jesu in ah kum bangzah pha ta leh, a sih dongin ah a mit in a muh tantan, nu aw a ci ngiatngiat i Topa Jesu ahih manin, tuni in ah i nute, nu aw na dam hiam? Ute naute, nu sungah cidamna tampi om hi. Halleluiah. Pa aw na cihna sungah vitamin tampi tak om ahih manin ah, hong gen tangtang lo hang, na nu kiangah nu aw na dam hiam, pa aw na dam hiam ci a min a, hih kammal khum tak tawh na lawh pen, i nute a dingin ah Zo-a kong sawm sang manpha zaw ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i Topa kammal etteh in ah nu aw ci-in ah, a dam lai nu pa a neite a dingin ah awkhum mahmah zang lehang, i nu i pa lungdam mahmah ding hi. Amen. Na nu tua lai-ah om hi cih pen a kammal tom mahmah napi in ah tavuan piakna hi. Topa in ah ama dinmun thei ahih manin ah, si ding kitel ahih manin, kei leitungah mihing ci le sa pua in ah hong pai kik nawn lo ding ka hih manin, kei ka om loh tak ciangin ah, lawm aw, na nu na ci ngiat ahih Lai Siangtho, na nu tua lai-ah om hi ci mawk ahi ve. Tua ahih manin na nu tavuan la in, a sih dong limtakin kem in, na nu khasiasak kei in, na nu hehsak kei in, na nu vak in, na nu limtakin vak in a ci mawk ahi ve. Halleluiah. Ute naute, tuni in ah i nu i vak hiam, i pa i vak hiam? Ahi na, i nu zong om nawn lo thei, i pa zong om nawn lo thei, i sanggamte zong om nawn lo thei kha ve. Bangbang dinmun ah na hi zongin ah tuni in ah nang tawh a damkhawm penpen kua om lai hiam? Na nu tua lai-ah om hi ci mawk ahih manin ah, na nu omna na mu hiam? Na pa omna na thei hiam? Na sanggamte omna na thei hiam? A nuamsa zong om ding a, a cimawh zong om kha ding hi. Tuni in ah amau dinmun thei lopi a, nang zawllasa khawng a mangbang na om khak leh, na nu en o, na pa en o, na sanggamte en o, na sanggamnu en o, ama dinmun tua hi ci-in ah hong phawksak thei khat om leh, i zak nop loh thu zong om kha mai ding hi. Ute naute, bangbang ahi zongin ah tuni-in ah Topa Jesu kammal a it mahmah a lawmpa, a nungzuipa kiangah na nu tua lai-ah om hi ci manin ah, tuni-in ah i innkuan sungah i nu, i pa, i sanggamte i mu hiam? I mu thei hiam? I kizom hiam? Amau dinmun i telpih hiam? Amau haksatna i telpih hiam? Cih zong hih thu thumna kipulak nuam hi hang. A lina Topa in ah, Topa Jesu in ah bang kammal na pulak hiam cih leh, Matthai a lian 27, a neu 46na sungah i Topa Jesu in ah, "Ka Pasian, ka Pasian aw, bang hangin kei hong nusia na hi hiam?" ci mawk ahi ve. Ka Pasian ci-a Jesu in ah a lawh mun khat bekbek hih Lai Siangtho mun bek a om hi ci. Jesu in ah, "My God," ci lo-in ah, "My Father, Abba," ci ve. A leitung nuntak, a ministry a sep sungin ah, a kizopna munah, "Ka Pasian, my God," na ci lo a, "Ka Pa, my Father, mate, Abba." Kei tawn loin kuaman Pa, Pa kiang. Ka Pasian ci lo hi, Pa kiang ci. Tua hi manin ah hih santakah a lamdang mahmah i Topa Jesu in ah, Jesu le Pasian kizopna a zai, a thuk mahmah pawlkhat a na gen nopna om tuak ahi ve. Ci le sa tawh limtakin a kizopna hi a, tua pen leitung ci le sa kizopna hoih mahmah innkuan sung kizopna hi. Tu-in ah a sih kuan, a sih madeuh in ah ka Pasian cih kammal hong lawh tak ciangin ah leitung mite le Pasian, leitung mite le Pasian kalah mihing tapa dinga, maw, mihing tapa dinga mawhnei mite nuntakna a ngah theih nadingun ah amah i tapa Jesu Khrist in ah mawh maisak theihna, ama sisan kibuai in ah nang le kei mawhna a hong maisak theihna in ah Pasian kiang, Pa kiang, my God, ci-in ah a na lawh hi kici. Nang le kei in ah Topa Pasian i cih mah bangin na leitung na pa na lawhna le vana i lawhna i pa kibang lo hi. Hi mah lo hiam mate? Na leitung pa, pa na cih tak ciangin na lawhna tuam hi a, vana pa pen Pasian na cih tak ciangin na pa mah ahi veve sam hangin ah na lawhna khat kammal kibehlap khat om a, i pa Pasian maw? Mangkam in ah Father le God in ah kikhen hi. Ute naute, i Topa Jesu in ah, ka Pasian, ka Pasian, bang hang kei hong nusia na hi hiam? Hih santakah a it mahmah tapa a ngaih loh manin Pasian a nusia hi lo a, a simmawh manin ah a nusia hi lo a, a gawtnop manin ah a nusia hi lo a, nang le kei mawhna hangin a si ding, mawhna tawh kidim nang le kei nuntakna hong honkhia nuam ahih manin, vana om i Pa Pasian in ah singlamteh tungah mihingte nuntakna a honkhia ding Jesu Khrist pen tawlkhat sung, tawmvei sung nungngasan a, Mangkam in ah hih mun santak pen kizopna kitat a na gen ahi ve. It mahmah ta le a tapa Jesu le Pa Pasian pen tua lai mun san kizopna kitat lian ci hi ve. Kikhen liuleu, tua mom lian ci hi ve. Bangzah in ah Pa Pasian a tapa, ahi na, it mahmah mawk in ah kizopna tat kei mawk leh nang le kei mawhna mai lo ding ahih manin ah, tawmvei sung i mawhna thaman a piak sung Pa le Tapa nangawn kizopna tat in ah mihingte mawhna sisan tawh hong lei a, Pa in ah, Pa Pasian a tapa a nusiat ngamna tuni-in ah phawkhuai mahmah hi. Halleluiah. Nang a dingin ah itna, nat le satna, thuak zawh loh, bawlsiatna namkim Jesu in hong thuak a, a na zaw lai ding pen a Pa lungtang na zaw lai ding hi. Na tapa dingin tuat lecin tapa na neihsun khat pen singlamteh tungah, ahi na, a si ding mi khat nang si kei inla ka tapa hong pia ning. Ahi na, ahih kei leh nang pia nuam lo na hih manin ah galkapte in ah na tapa thatanghatna tawh hong sut ding a, hua takah mi thatpa munah na tapa kikhai ding hi leh na lungtang bang ciangah na ding ahi a, na khantawn in ah na khitui na lungsim ah mang ngei lo ding hi. Pasian in a tapa a itna pen bangzah in lianzaw lai ding ahi a, tua zah in a lungsim natna, tua zah in a haksa sakna nei ta leh, i Lai Siangtho sungah leitung mi khempeuh hong it ahih manin, leitung mi khempeuh hong it luat manin ah tawmvei sung a it mahmah a tapa nusia in, taisan in, lehngatsan in ah i Pasian mihing bangin muh theih leh a khitui luang ding hi. Tua ahih manin ah i phawk ding ka deih bang hiam cih leh, tua zah in ah lungtangna in, tua zah in ah dahna, lungkhamna lianpi tuak in ah Topa Jesu a nuntakna, kahtam lawhna ci ding hiam, ahih kei leh a kahna kammalte pen nakpi takin ah man neisak ding hi hang. Halleluiah. A ngana bang na gen hiam cih leh, Johan a lian 19, a neu 28 sungah, ka dangtak hi. Topa minthanna hi ta hen. Ute naute, Topa Jesu in ah a sih ma deuh a ka dangtak hi a cih pen nang le kei a ding hi. A dangtak khit tak ciangin ah a dang keu ding tui va pia zo leng bel piakhuai hi. Topa Jesu in ah leitung ci le sa lunggulh tuite a dangtak hi lo a, a dangtakna pen ama i kipiakna, a thuakna, gimna, si le nai a kibuakte hangin ah, tuni-in ah ama lungkim nadingin ah a gamtang thei, Jesu dangtakna a kamsak thei ding pen tuni-in ah nang le kei hi hang. Topa'n a sih ding a vaikhak, hong vaikhak kammal ahih manin ah mangngilh lo ding. Ka dangtak hi hong ci ahih manin ah, ute naute, Jesu dangtakna i cih pen khamangthang manna hi a, biakinn na paina hi a, na thungetna hi a, Pasian na pahtawinate ahih manin ah, tuni-in ah na pahtawina, na piakna, na lunggulhnate tawh na zon tak ciangin ah i Topa Jesu dangtakna tui a tulh ta hi teh. Tuni-in ah na mai-ah Jesu hong ding leh, Lianpi aw, nang tungah ka dangtak lai hi hong ci ding hiam? Ai na. Hiai siamanu, siama Sian Hoi aw, ka dangtak lai hi, tui hong suah in hong ci lai ding hiam? Ute naute, Topa'n ka dangtak hi ci hi. Tuni-in ama dangtakna a kamsak thei dingin ah, na leitung tuibungte deih lo a, na lungtang deih ahih manin ah, Topa, tuni-in ah nangma deih, nangma nong kap, na dangtakna kong piak theih a dang om kei, ka lungtang kong pia hi. Ute naute, i Topa dangtakna tui a tulh zo dingin, na nuntakna a pia zo dingin, na lungtang a pia zo dingin, na kam, na muk, na khut, na khete Topa dangtakna munah a kizang thei ding Topa'n thupha hong pia hen. A gukna bang na gen hiam cih leh, Johan a lian 19, a neu 30na sungah, man khin ta hi. Jesu in tua lenggahzu hau ciamin, man khin ta hi, a cih khit ciangin a lu kunsukin a si ta hi. Topa minthanna hi ta hen. Ute naute, Topa Jesu in ah bang ci a, man khin ta hi ci ve. Man khin ta hi. A gen nop bang hiam cih leh, Jesu nungah mawh nei mi khat i mawhna a mai theih nadingin ah, kumpi hau pen pil pen nangawnin zong ama munah kuaman sem thei nawn lo. Mihing mawh nei khat kisikin ah tawntung nuntakna a ngah theih nadingin ah ka sem khin ta hi. Pasian in ah a sawl a Tapa, keimah Jesu Khrist in ah mawh neite ading leiba ka piaksak hi a, mawh neite adingin ah a kisam bang na khempeuh hencipna pan ah a suahtak nading un ah keiman a kisam zah pia khin ta ka hih manin, tua leiba nasep kiman khin ta hi. Leiba kipia zo ta hi, a ci ahi hi. Halleluiah. Ute naute, tuni-in ah i sep ding om nawn lo hi lo hi. Ute naute, Jesu in ah man khin ta hi a cih pen ama lam pana nasep a man ahi ve. Ahi hang ei lam pan i manna, man nai lo. I sih dong i sep ding tavuan om hi. Topa Jesu in ah hotkhiatna thu hong sem khin ta hi. Moses in ah gampalak ah Israel mite a dingin ah gulgu nei tampi takin tulum mawk ahih manin, tua misisate nangawn, a si dekdekte nangawn ah nuntakna damna a ngah theih nadingin ah Moses in dalgul bawlin ah singtung ah khai a, en un. Cina lunate in en un, na dam ding uh hi. Tuni-in ah gul i tukhak bangbang gul in hong tun ahi zongin ah, tuni-in ah hong kitukna liamma na dam nadingin ah hih takah a kikhai singlamteh en un ci-in ah Moses in ah dalgul khai a, a en mi khempeuh in ah damna ngah hi. Halleluiah. Ute naute, Jesu in ah mun na hong sem khin ta a, Jesu kikhai khin ta a, ama lam pan Pa i sawlna nasep zo ta ahih manin ah, tuni-in nang le kei in ah i sep ding bang, mihing hong kipiansakna bulpi pen Pasian phat ding, ahi na, le a thupiakte man ding ci mawk ahi ve. Phatna le thupiak zuih ding i tavuan tuam hi. I Topa Jesu in ah kei man ta ing, kei sep ding teng man ta ing hong ci ahih manin ah, tuni-in ah nang le kei in ah Topa adingin i sepsak theih, i sepsak theih om kei. Ahi zongin ah hotkhiatna hang a gahkhia i Topa maipha ngah nadingin, lungkim nadingin ah en bang tavuan nei lai ka hiam ci-in ah i ngaihsut ding thupi hi. I sim tawpna bang hiam cih leh, Pa aw, nangma khut sungah keimah kong ki-ap hi. Tuzan in ah i thungetna kammal hi ta hen. Ute naute, en bangmah sem zo lo hi hang. Mihing tha tawh i sep theih pen tawm mahmah hi. Tawm mahmah hi. Mihing sepzawhna ciang tawh kalsuan ni ci leng gamlapi kitung zo het lo ding hi. Tuni-in ah Topa in hong tonpih a, i theih loh kalin Topa in ah hong tonpih, hong tonpih a, hih ciang dinmun ah Topa in hong ompih hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i Topa khut ma in eite hong nuntakpih a, hong kalsuanpih a, na hong sem zosak ahih manin, Pa aw, nangma khut sungah keimah hong ki-ap ing. Nangma khut sungah keimah kong ki-ap hi, na cih ngeungau leh tuni-in i Topa na hong sem ding hi. Na nasepna, na lungsim a bat nai kei leh zong, Topa nangma khut sungah hong ki-ap ing ci photphot in. Halleluiah. Ute naute, Malaysia bangmah card nei ta kei leng, UN card-te, tua ciangin ah nasep kician na nei nai kei zongin ah, na thungetna, Pa aw, nangma khut sungah kong ki-ap hi ci photphot in. Ute naute, Pa aw, nangma khut sungah kei kong ki-ap hi ci leng, Topa in septheihna hau lua hi. Halleluiah. Topa lam tampi tak septheihna nei ahih manin ah, mihing septheihna sangin ah Topa kiang ki-ap lehang, Topa in i ma, i lunggulhna hong pia veve ding hi.